Pini 7 along adap abirta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Chokihola pen Borlangso Borpung Tarapung kacheleng atovarpi mesen pen klemponbomlo. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola pen chenglok Borlangso Borpung Tarapung an kacheleng atovar mesen pensi chengponbomlo. Nelitum Nilip pherangke NPA atum pen pini adim aklong an humri dam pen nelitum NPA ahoi ahin pen labangso atovar keklem aputhak mohori atum aphan karju patini ahut mohori atum pen nangkethandun ateng pute thang kacheksak avepin pensi klemlongponbomlo. Lapen kecheng pen mate Chokihola block pen hem an nonmat kilometer 18 an ke klemponlo. Lapen labangso atovar Borlangso Borpung Tarapung jasemet inglong kedokok arat atum akar-i mate tovar kave ajok chethan un-e pin akesung kepho abotai botai kethe keding atum aphan chiningrisi kachinghonnei ning kachethenei KAAC Doctor Tuliram Ronghang MLA lapen Nilip MAC atum rat akar-i mathaponsi tovar sitame klem pangchengponbomlo. KAAC CEM akamatha keme pen ajok rat akar-i nei tovar keme kepipon ajok rat atum sitame chepaklangpon. Tangte non rat alamthe lapen kam keklemponbom atum penle lamthe arjupon sinang. Nilip Chokihola pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Contractor কোম্পানীৰ নাম জানো, গৌতম কনষ্ট্ৰাকশ্যন। অ। কি আছিলে? গৌতম কনষ্ট্ৰাকশ্যন। গৌতম কনষ্ট্ৰাকশ্যন। কিবা হেৰি MP Agarwal বুলি আছিলে। দুটা কোম্পানী আছে, এটা গৌতম কনষ্ট্ৰাকশ্যন আৰু MP Agarwal. আচ্ছা, এনে ইমান ক'ব পাৰি নেকি? এমাউণ্ট? নাই, ইমানটো ক'ব নোৱাৰো। নাই, নাজানো। আচ্ছা, এনেই কিমান কিলোমিটাৰ? 50 কিলোমিটাৰ আছে। 50 কিলোমিটাৰ। গোটেই? গোটেই। এতিয়া কিমান কিলোমিটাৰলৈকে কৰি আছে? এতিয়া 18 কিলোমিটাৰ CNG হৈছে। ঠিক এনেই কেইমাহৰ পৰা আদায় কৰিবলৈ কৈছে? মানে যিটো এষ্টিমেটত থাকিব, তো কেইমাহত হ'ব? কমপ্লিট হ'ব নে? কাম মানে এইটো বছৰটো লাগিব। বছৰ লাগিব। 2-3 বছৰটো লাগিব। এনেই বাহিৰৰ পৰা আমি শুনো, 90 ডেজ বুলি কৈ আছিলে। না, না, 90 ডেজতো নহয়। 90 ডেজ নহয়। 18 কিলোমিটাৰ CNG কৰোঁতে, 2 মাহ গ'ল। এবছৰ লাগিব ন? বছৰ। Oh, aphrangsi neli men abang ke lapu henlo, Jones Engleng. Lapen ke neli ke ladak si kam chongdadun. Labangso akam abang ke neli ke ene jongjong labour chot. Tevoiphit sita methang adim, methang arong, methang area apotsi mane labangso keklem kedam atum lekbuk, lekvor sitame or-edet adim sitame kepa-orji aphan ba patongthedet athengpi sitame ba habit sitame lason kepasaphapon keme muchotji aphansi neli labangso adim along, company along kechongdatdunlo, lasi neli kechongdatdun abang chot. Na asor na? Neli ke asor abang ke Ram Rongphar. Ram Rongphar. Ram Rongphar arong asor. Ram Rongphar konat? Ram Rongphar ke Khondajan lo. Khondajan. Oh, Khondajan asor. Nangtum lapu inglong laso tovar along pen nangtum ko-an ning arong do? Mane ning lake arong nelitum ning arong apar ning arongpiklo. Athe mane aphrang ke labangso tovar Borpung Tarapung pen tu hat Chokihola an ke labangso tovar abang ke dam athai avepin. Non sitame la kepapanpi adim abang ke lake atovar mata nanglitum ta theklonglo, angkok achi suve. Apotsi non la kepantang an adim abang ke ekdom turdanglo. Lasi labangso aputhak apot neli ta labangso akam a-facility mesen pen ilitum Karbi Anglong aphan akethe kiding atum ilitum aphan Karbi Anglong aphan labangso tovar kipi apot neli ta choro parpiklo. Pine nangli kachinidun an pen MLA abang ko-an aphi ansi labangso tovar kelong nangli ne chinidun? Labangso abang ke neli kamatha dam abang ke ha phisar phusar ahut pen sitame neli ke labangso tovar abang ke ketheklong ateng pute ingnam ajo si dobom sitame non abang ke. MLA ke ASDC, Congress, aphrang Congress ta dolo. Oh. Non BJP ahut an mati. Lasi. Lasi ASDC ahut sitame labangso tovar ke avelang, lapen ke Congress ahut sitame labangso tovar abang ke lason athaksi ingnam dobom la. Sitame non labangso BJP asorkar si neli kamatha dam abang ke ining kechethe dam ba ining karong abang ke labangso BJP si labangso tovar abang ke pichunlo ma pusi matha damlo. Non nangli labangso klemdunbom isi tovar keklembom un ahut mame lapuson nangtum aphan pine lam kangtang nangpu ba pine lapuson nangpadikdar labangso amonit nangtum lason chinipon ba thekponlonglo ma? Labangso aputhak abang ke nelitum along labangso akam keklem along abang ke nangpadikdardun abang avelang. Labangso nangpadikdardun abang kave pen apotsi nelitum lapu-an sitame non kilometer 18 an nelitum block pen vanglo. Labangso a-block pen ladak an kilometer 18 an nelitum klemponbomlo. Labangso akam aputhak. Ne nangli langdun ateng non ni ko-an abang nanglang lason. Labangso kadokave angton mane keklemji vek aphan abang ke neli karjudunlong ba sar atum nangkethan ateng pute ningkan kethom an atram nangji pusi arjudunlong. Ningkan kethom an. Ningkan kethom an nangji pu. Lasi non abang ke la kadokave non nelitum abang ke kepan sap si dambomlo. Ne mo la muri pen pute ningkan isi nangji pu le. Ningkan isi abang ke la abang ke neli ta pudun thekthe sita ningkan thom an atram do pu abang ke arjudunlo. La 50 kilometer angbong. 50 kilometer angbong. Lasi neli karjudunlong alam aputhak abang ke la-an avelo hala muri. Ne nangli kechini ateng pen labangso tovar longlok pen pipi hubidha doji nangli din? Neli kechini ateng pen labangso tovar aphan jongsi mesen pen nangklempi pute nelitum Borpung, Borlangso ahin nelitum inglong asor arat aphan lake a-develop mepiklo lapen nelitum akejoi van hepiklo. Athema keso ke-un-e lapen gari motor aphan kedam kevang aphan sitame nelitum aphan avarsai mepiklo pusi neli ning chethelo. La 50 kilometer ko-an arong kedak aman lelo ha? Labangso 50 kilometer lake Borpung ba Tarapung an lerokji. Ko-ansi? Oh, neli men lake Joyson Killing pulo, neli rong ladak Basa Teron arong Borlangso. Borlangso pen. Non dak ke? Non kedamji nelitum Lokhimon adhorom pini ladak isi dovan longri angkang keparlo dak volunteer adovan kimi kangpulo sitame hadak an kepalidunji mate kachetongdunji aphansi nelitum hem pen nangkebar-iklo. Tovar aphrang aphrang ason lang ma non asap kacheprek do? Oh, pining mate chuning kedamtang pen pining an sitame la pining asengkan kimi nanglepo rangrang pen kecheng pen non chelangdamlo, non pen an asapso kacheprek dolo. Athe aphrang pen chelangdamlo pute lapu an anta ave sitame non lapuson nangkeselampi nangkebenaipi abang ke neli ning sam-olo. Tangte nanglitum labangso tovar longlok pen atum ko-an ning karong do labangso alam atum tani? Oh, nelitum labang ke lalo, nelitum Saruti to Borpung Tarapung area abang ke lapuson nangselampi thekponlong amatsi nelitum rong sob lapu labang, lapu Borlangso area arlok atum an, arat atum an ke aning ingsam-olo lapen kadokave sitame lapu cherap chitu pen kadokave sitame lapu aning ingsampon-iklo. Tangte nanglitum la non kedamtang apor labangso ali nangselam le ko pen tum kiti kesung ton sita chetongponlo? Lapulo, ilitum lapu Borlangso arlok mate Borlangso area nathu abang ke pine sodet un-edet pusitame kechepon sitame lapu pine lason sangti keroi haihui, inghan keroi lahaihui, aratap system banai pensi ilitum keso haihui sitame kecheponpon. Sitame lapu-an akeduk kesung pen sitame non labangso tovar mesen sitame nangkeselampon apot lasi ansose joipon thupo pusi nelitum arat pu Borlangso area mate arat atum sitame aning theponlo, aning charongponlo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.